Jelas. Jelas. Wonten ing kahyangan désa, Sang Hyang Wisnu alungguh maha wonten ing kahyangan pusat. Sang Hyang Siwa alungguh maha wonten ing kahyangan dalem. Puriastuti ngawiyata. Sang Hyang Tri Semaya Puspata Pua sira sang sangkaning paran madi. Oh, sira sang. Cek. Cek. Demen mamitra ngalih nak luh. Yén bisa, Kak. Men ngujang, Kak, demen né. Nguluk-nguluk, tau bisa kasih. Nguluk-nguluk tau, nguluk-nguluk tau patuh tekénang ka apa dan. Iya, dia. Iya, narawati pandita buta. Petapukan sidakarya pantang tumetrikanang yadnya. Beparayan nyom yawatu keng buta buti makabeh. Iya. Weruh kering sastra sidi mani sidi ngucap yatu. Anugerah lawan sira Sang Hyang Pasupati. Pakulian Sang Hyang Catu Sakti. Sang Hyang Prabu Sakti, Wibu Sakti, Jnana Sakti, Kriya Sakti. Pakulian, pakulian mati urip ring buana kabeh. Tarimanan, tarimanan sembah batin krama désa adat Mahilir Bangkal Sari. Angaturaken gunang sesaji. Kapuput lawan sira pandita siwa. Mangkin Brahmana Buddha topéng sidakarya pungut trikanang yadnya. Lamakani sida Sang Hyang Triadasa Saksi. Minakadi Sang Hyang Panca Maha Buta juga. Anugraha. Riastu satu kirang aturi manusa paduka Betara. Nunas gena pangampura lamakani tan kekeling tuah pamidi kaya mangke. Lampah! Pungastawan pulo sirta. Maka Brahmana Buddha Pakulun Ista Dewata makabehan. Utamaning paduka akadang amitra. Yata tan rebat atukar. Sida asah asih asuh paras paros sarpanaya selulung sebayantaka. Asing ginawe sida labda karya. Asing tinandur sarwa mupu. Gemah ripah loh jinawi dirgahayu dirgayusta. Siapa kali? Oh, kecil. Ya, pandita muda dari pawane. Sida sidi asti tak asti. Jata samati ati sidi ngucap. Sidi mandi mantranti. Om sida sampun mela masuk. Saksana lagi. Wong mati kanang sesaji. Sang Hyang Catu Sakti. Om jiran Sang Hyang Ciwa. Yata luwuh makruntuning kayangan désa kayangan pusa. Ya, ya, teki sira Brahmana Buddha yata ngatekunang sesaji. Apanan bisa mancing, sanganateng bali doking umi. Lamakane pandita Buddha tumut malandaning topeng sidakarya. Mangkana juga yata panajalan, yata minta panugrahan tirta makruntuning kayangan mutring jagat sidakarya. Wenang sira topeng sidakarya, yata awak dia. Anugraha yata tirta topeng sidakarya, riasti saka kirang rikunang yadnya, kasampurna dening tirta topeng sidakarya. Om sida sampurna ya nama soal. Pandita Buddha wus asung kutunuka. Mangkana juga. Yata kiana bija kuning pinaka pamopo. Riasti bija kuning yata matemahan. Kasukertaning kunang jana makruntuning désa adat Bengkelsan. Sida juga ngalebur ikan anglaru. Sananing reget letoh-letoh. Lara rogo kasmala, kabiapara yata gereng agung sida. Sida kalebur riasti sida sukerta kunang jana dirgahayu dirgayusa. Swamangkana sida mani manjat ke dalem sidakarya. Set! Kali waktu Brahma Dewa sungkep nugraha dulu, wateking buta kala buta kali makabean. Raksasa pisasa dengan toya jeng semang mumedi rak bersama. Pamikiran. Om Sri Ratu tak asti nama swa. Om Swastu parpinatan kecong. Apa wis pacak ira? Brahmana Buddha Sri Brahmana Sidakarya tumut rikanang yadnya rikalaning Sang Pandita Siwa. Angka nglaraken kunang yadnya makin kayangan désa kayangan pusa. Sakadinang yadnya yadnya anak kekenang sesawan wali. Ampura nama kerentan kekenang tulah kami sosok upadarawa. Riastu sida sampurna rinama saha. Om mawi kenamastu namo sida. Senengade. Sarwa pranitang upatebya. Palayasu Sada Siwa. Om Ksantawya, Ksantawya wacika mama. Ksantawya man. Agung. Kan sing mori, sing mati, sing mori, sing mati.